estudyante nga. Lawin na, marawin. Jesus! Jesus, no, oh my God, Lord Jesus Christ. Lang, naglinog lang, lang. Jesus Christ, yes, makatras ka pa. Dili na. Ito, balik ko. Lord Jesus Christ, Lord Jesus. Lord Jesus Christ. Shit, Lord. Lang, Lord, kusog Lord, kaayo, Lord. ang linog lang. Lord Jesus. Lord Relax, Jesus relax, Christ. relax, relax. Lord Jesus Christ. Relax. Lord Jesus. Lord Jesus Christ. Lang, naglinog lang. Lord. Lord Naapagid ni Jesus. sa bridge. Lord. Shh. Lord. Ito, sa mga to. Wala. Away, car. Sorry. Kusog kaayo lang. Kusog jud kaayo. Wait sa. Okay, Lord. Shit, sis. Okay ra mo, kuya? Lord. Anong umaayo buhaton, day? Wait lang. Tawag ka manang, di. Lang manaog, mi? Manaog kita, guro. Wala. Manaog to, sis. The bridge. Sis, Ha? let's go down. Dili, uy. Let's go down. Panigaw naman ako sa kanan. Lang manaog, mi lang? Kusog yun kayo siya lang. Nag-uyog. Ha? Manaog to, sis. Nag-uyog gihapon siya. Wait sa. Ay, kung ang tasap, Akong ay, bag. kung ang Lang, ipaw mo ng sakyanan, lab. Naog, sis. Naog kayo, sis. Dali, sis. Wait lang, uy. Dali na. Dali na. Wa akong bag. Ay, madilakan. Ay, dapat. Wait, sa ara, dira sa ikaduha. Wait lang. Dali na, layo na, off na.